1500 တိုးတက်ပါစေခြင်း အကျိုးငှာ၎င်း၊ မတ္တသုတ်တံ ပရိတရားတော်မြတ်နှင့် မည်ဘေးအန္တရာယ်မှ ကာကွယ်တားဆီးပါစေရန်အလို့ငှာ၊ ဝဋ္ဌသုတ်တံ ပရိတရားတော်မြတ်နှင့် ငါးမျိုး 96 ပါး ဝိပဿနာတရား လေးပါး ပြဿနာတရား ငါးပါးတို့မှ ကင်းဝေးပါစေရန်အလို့ငှာ ရတနာသုံး ပရိတရားတော်မြတ်တို့ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ကြပါကုန်စို့ရှင်ဘုရား။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā, ettha lokantare vā, bhummābhummā ca devā, guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ, te āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santosahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggā. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ amhe kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe tamanumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ātaṅkāsu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Sabbe hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā, aggito vā udakato vā, pisācato vā kaṇḍukato vā, kaṇṭakato vā nakkhattato vā, janapadadukkhato vā asaddhammato vā, asandiṭṭhito vā asappurisato vā, caṇḍa hatthi assa miga goṇa kukkuṭa vicchika maṇi sappa dīpi iccha tirichcha sūkara mahiṃsa yakkha rakkhasādī, nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā rakkhaṃ gaṇhantu. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto tathevāpadantito. Sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu natimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye vā mahantā majjhimā rassakāṇukathūlā, diṭṭhā vā ye vā adiṭṭhā ye vā dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kañci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamaniurakkhe, Evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiṭṭhañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno yāvatāssa vitamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihārametamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Purimaṃ bodhisampādiṃ nibbintaṃ modajātiyaṃ. Yassādisena dāvaggimaṃ satthaṃ vimuccayi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo sessanto seyyanuddayā. Tena tejena kāhāmi sesakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine. Tesampāturahu sesakiriyamakkhajjaṃ. Santi pakkhā aparaṇā santi pādā avañcanā. Mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sese karīmañca māmicchānīto sukhī. Muñcenti soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā. Yathāsīkhi sesena me samo natthi sā me tejapāramī. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo. Dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyoti. Samatiṃsa pāramiyo pañcamāpariccāge. Lokattha cetiyaṃ ñātattha cetiyaṃ buddhatattha cetiyanti. Tisso cetiyāyo pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ. Jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacetiyaṃ bodhipallaṅke. Māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ. Dhammacakkappavattanaṃ nava lokuttaradhammeti. Sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tīsu pākāraन्तresu tiyāmaṃ rattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā. Koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure. Rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ viraāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ Samādhimānaṃ dehi kiñcamāhu. Samādhinā tena samo na vijjati. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ. Etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā. Cattāri etāni yugāni honti. Te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā. Etesu dinnāni mahapphalāni. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ. Etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena. Nikkāmino gotamasāsanamhi. Te pattipattā amataṃ vigayha. Laddhā mudhā nibbuthe bhuñjamānā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ. Etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo pathavissito siyā. Satopi vāre asampakampiyo. Tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi. Yo ariyasacchāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ. Etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasacchāni vibhāvayanti. Gambhīrapaññena sudesitāni. Kiñcāpi te hontu bhusaṃ pamattā. Na te bhuṃ aṭṭhamamādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ. Etena saccena suvatthi hotu. Sāvakā dassanasampadāya. Tayassu dhammā jahitā bhavanti. Sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca. Sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci. Satthu apāyehi ca vippamutto. Sañcāpi dānāni abhabba kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ. Etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ. Kāyena vācā uda cetasā vā. Abhabbo so tassa paricchādāya. Abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ. Etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathāphussitagge. Gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe. Tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi. Nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ. Etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo. Anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ. Etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ. Virattacittāyatike bhavasmiṃ. Te khīṇabījā avidudisantā. Nibbanti dhīrā jarāyapadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ. Etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, Bhummāni vā yāni va antarikkhē, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma sotthī hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antarikkhē, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma sotthī hotu. Yandunnimittaṃ vata me kilesa, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ vata me kilesa, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ vata me kilesa, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena sotthī hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena sotthī hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena sotthī hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayohotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Ye atthaladdhā sukhitā viṭūlā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viṭūlā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viṭūlā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. လုံခြုံ များစွာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပာတ်ရန်ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းကြပါစေ။ ကြောက်တတ်မကြောက်တတ် လျင်များစွာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပာတ်ရန်ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းကြပါစေ။ မြင်အပ်မမြင်အပ် လျင်များစွာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပာတ်ရန်ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းကြပါစေ။ ဝေးနေနီးနေ နှစ်ပေများစွာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပာတ်ရန်ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းကြပါစေ။ ဘဝစက်ဆုံးမဆုံးများစွာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပာတ်ရန်ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းကြပါစေ။ ရှေ့တိုအလတ် သုံးရပ်ခန္ဓာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပာတ်ရန်ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းကြပါစေ။ ကြီးငယ်လတ် သုံးရပ်ခန္ဓာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပာတ်ရန်ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းကြပါစေ။ စုကျုံအလတ် သုံးရပ်ခန္ဓာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပာတ်ရန်ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းကြပါစေ။ လူအချင်းချင်း သတ်ပတ်ခြင်း ကင်းရှင်းကြပါစေ။ အထင်သေးခြင်း အချင်းချင်း ကင်းရှင်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲလိုခြင်း အချင်းချင်း ကင်းရှင်းကြပါစေ။ ယထာဘဝ မည်ဘုရား ဒါယိကမ ဒေါ်ကြည် မိသားစုတို့၏ ယနေ့ယခုပြုလုပ်သော ကုသိုလ်ကောင်းမှုတို့၏ ဖို့ပါကကို ကိုယ်စောင့်နဲ့များအား အမျှအမျှ ပေးဝေငှပါ၏။ အိမ်စောင့်နဲ့ ဝင်းစောင့်နဲ့ ခြံစောင့်နဲ့ ရွာစောင့်နဲ့တို့အား အမျှအမျှအမျှ ပေးဝေငှပါ၏။ သာသနာတော်မြတ်ကြီးကို စောင့်ရှောက်နေထိုင်ကြကုန်သော နတ်မြတ် နတ်ကောင်း နတ်ပေါင်းတို့အား အမျှအမျှအမျှ ပေးဝေငှပါ၏။ သရတ္တ ဝိရုလက ဝိရူပက ကုဝေရ နတ်မင်းကြီးလေးပါးတို့အား အမျှအမျှအမျှ ပေးဝေငှပါ၏။ ဘဝဆက်ဆက်က တော်စပ်ခဲ့ဖူးသော ဆွေတော်မျိုးတော်ပေါင်းနှင့် ပုဂ္ဂိုလ်ပေါင်းတို့အား အမျှအမျှအမျှ ပေးဝေငှပါ၏။ ဤနားတစ်ဝိုက်တွင် မည်သည့်နေထိုင်ကြကုန်သော မြင်အပ်မမြင်အပ်သော နတ်ဒေဝပေါင်း၊ ကိုင်နိုင်ခြင်း ဘုံမြတ်ပုဂ္ဂိုလ်ပေါင်းနှင့် အမနုဿ ပေတ ယက္ခ တသေ မြေဖို့ ဘီလူတို့အား အမျှအမျှအမျှ ပေးဝေငှပါ၏။ တွင်း 39 မင်း ပြင် 39 မင်း အစရှိသော နတ်မြတ် နတ်ကောင်း နတ်ပေါင်းတို့အား အမျှအမျှအမျှအမျှ ပေးဝေငှပါ၏။ ဤသို့ပြုရာ မြတ်ဘုံမြတ်ကို ကြီးထက်မြင့်သော မြင့်မိုရ်တောင်ဟု မဂ္ဂသုတ ကျေးဇူးအရှင် ဝင်းမိခင်နှင့် ဖခင်တို့အား ညညပါခြင်း အမျှဝေ၏ မသွေနိစ္စ ဤကာယကို စောင့်တတ်ပေတတ် ကိုယ်စောင့်နိုင်လျက် မလတ်စေရ ဘေးဝေငါ၏ သဗ္ဗေ သတ္တာ သတ္တဝါဟု နာနာလောက အနန္တတွင် မပျက်စေငါ သတ္တဝါသာ ဘုံကိုးဝနှင့် ဝိညာဏထိတိ သိစိတ်ခုနစ်ပါး များစွာသော ဘုံသုံးသတ္တိ ဖြစ်ဖြစ်သမျှ ဝေနယ အမျှကုသိုလ် ဘေးဝေလို၏ ထိုထိုကုသလ မြတ်ဘုံညကို အမျှရကြသည်ဖြစ်စေသော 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 Mayhaṃ vasantare ime bhavantu သီလသူလည်း သက်သေအမှု ရှိစေသော ဤကုသိုလ် အမျှ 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 ပြုတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ဤကုသိုလ် အမျှ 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 ပြုတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ဤကုသိုလ် အမျှ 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 ပြုတော်